Azul. Wakini d lḥiḍ ujardin Colonel Muḥend Ulḥaǧ i temdint n Tizi Wezzu. Malheureusement yeɣleq. Wama d lɛali ṣṣbeḥ-it ad d-irzu yiwen ar dakini, ad yeqqim ciṭuḥ, ad d-iwet ubeḥri. Mi ɣelqent. Voilà. Yesɛa des horaires d'ouverture et de fermeture. Square Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Voilà. Yesɛa snat tewwura. Yesus. Couché. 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 Voilà, nserk-d deg uqjun-ina. Baba, baba, baba. Voilà, d abrid yettawin ar la poste Cixi, sennig lwilaya. Voilà, wagi d ajardin akka d-yettbin mebɛid, sennig. Akka ttwaliɣ xedmen lḥiḍ-nni igerrben n unnar Ukid Remḍan. Wala mer d lebɣi ad ɛiwden ad fetḥen abrid akini i yettɛeddayen zik i tama tayeḍ dakini, di la poste Cixi, ama d axxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Yettwaɣleq malheureusement umkan akini. La poste Cixi i d-tettwalim akka, anda tella la direction n lbusṭat, les télécommunications, et cetera, et cetera. Voilà. Akka tettwalim ar zdat la clinique Ṣbiḥi i yellan dihina. Wagi centre culturel français. Dagi yella. Dagi yella mi yeɣleq. Lḥal yeɣleq. Acḥal aya kini tura. Ma d tagi la clinique Ṣbiḥi. Tagi la clinique Ṣbiḥi. Kan yettwabna-d lǧameɛ sennig-s, bien d ajdid. Voilà. Wayen i d annar Ukil Remḍan. Atan Ttɛawaden lkarlaj dakini. Di l'arrêt n Rǧawna, tettwalim. Voilà. Le nouveau cinéma Djurdjura. Le nouveau cinéma Djurdjura. هذا l'entrée principale cinéma Djurdjura. Qui donne sur la rue de la Paix. C'est la rue de la Paix. La DCI. Awa. Ttaɣen-d imdanen aṭas, mbeɛd ur setten ara, malheureusement. Nuɣal centre-ville. Tettwalim, tuli tafat. Tuli tafat i centre-ville. Iwa ad nuɣal. Mbeɛd une petite balade sya u sya. Ad nwali les roses, malheureusement, ɣrent. Malheureusement, ur ttwayen ara, alors, donc c'est pas joli. Akka newweḍ-d ar taggara n la vidéo-yakini. A wen-d-iniɣ kan, tanemmirt akk i wid ara d-iwalin la vidéo-yakini, surtout wid ara ixedmen j'aime, wa d-rnun un commentaire. Tanemmirt-nwen ar tufat.